Бокстуулуур, боксчулуур, мөлтөх мэлдьи туоруур, Бокстуулуур, боксчулуур, хорсун хоодуот күннүк. Бокстуулуур, боксчулуур, мөлтөх мэлдьи туоруур, Бокстуулуур, боксчулуур, хорсун хоодуот күннүк. Мин үөрэрим диэн кыттааччы ахсаана 186 бу улахан хаастаах уолаттарга бастакы участник мин өйдүүрбүнэн республика кытта иликтэр. Маны таһынан өссө сорох улуустар кэлбэккэ хаалбыттара, онон мин санаабар кэлэ сылга бэһис сыл сорук туруоран 200-тэн тахса участник хомуйарбыт буолуо диэн былаанныыбын. Билигин уолаттар киирсиилэрэ сыаллаах-соруктаах, тоҕо манна аҕыс ыйыгар киирбит күүстээх боксер туохха хаһан да кэнниттэн тохсунньу ыйга турнир сильнейший диэн Жирков Николай Николаевич Жирков международнай кылаастаах маастар кэриэһигэр ыытыллар күрэхтэһиигэ туохха Дальний Восток күрэхтэһиитигэр барар путевка бэрдиэхтээхтэр. Онон бу киирсиилэр сүрдээх тыҥааһыннаахтар, сүрдээх азартаахтар, тренердэр бары сүрдээҕин бэлэмнээн уолаттары сайынныы үлэлэрин үчүгэйдик оҥорбуттара көстөр. Киирсээччи уолаттарын көрдөххө, туохпут морально-волевой курдук хаачыстыба күүстээх биһиэхэ арыый техническэй туохпут техника, тактика өттө арсеналбыт арыый кыратык хроматир буолла. Билигин уолаттар онно күүскэ оҥорботтор. Сорох улуустарга ити объем туохтара тиийбэт сылайа хаалла уолаттар ону үлэлэстэхтэринэ биһиэхэ результат кэлиэ диэн. Ону быйыл сайыны быһа икки сезоҥҥа уолаттары бэлэмнээн ити старшай тренер Василий Юрьевич Манньатаахха күүскэ үлэлээтэ. Онон кэлэр сылга туох эмит баар буолуо диэн эрэнэ кэтээбит. Финалга билигин киирсэринэн көрдөххө, биһиги оттон бастыҥ улууспут Мэҥэ Хаҥалас уолаттара финалга тахсан элбэх уол киирсээччи бастаатылар. Ону таһынан уруккуттан буоларын курдук Нерюнгри боксаҕа оскуолата эмиэ финалга почти Мэхээлэттэн аҕыйах киһи эрэ кыра таҕыста. Уонна чемпионнар ахсаанынан билигин өссө бойдор бүттэхтэрэ быһаарыахпыт. Онтон талыллан 13 ыйааһыҥҥа биһи холобур сборнай таламмыт Дальнай Востокка тиийсибитэ.